Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket naggapo. Kani pagayam Noel, iti probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Awagan nak itinagan a Noel. Sigud a barumbado ak dito'y lugar mi. Ket siyak ti problema dagiti kakabsat ken naganak ko. Idi natay ni tatang ko, idjayak a nagbalbaliw, ket napanunot ko ti sumrek iti trabaho. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Noel. Dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Sige, anak ko, mangan kaamangan. Ado ti imbatik asidaem. Talaga mabisinak nanang. Agasam, sana kapulos ang nagmerienda, manipod iti trabaho. Ay, kaasimot to'y anak ko. Nanang, yalanak man iti danom. Ay, uwan anak, mabiit laeng. Diyan na lamisa. Ay, mapanak pa yung arod gumatang iti ice iti kantina, ah. Makauray ka ka di anak ko. Sige, ingkan, makain inumak. May ispalanak dito yung basol mo. Ay, kat inayadam mo't ngamin ti agisubo, ah. Kas ka lang amin maibibusan. Kukwam amin day taimbatik asidaan. No ngay may mga ni Manong Nestor. Ang mumatan, may samot day di arawat. Ala, kayong gumatang iti ayos nanang. Tani, makain inumak iti nalamiis. Ay, uwan, mapanakon, anak ko. Ay na. Nabsuga ka. Jak samot tan makatakdar iti busog ko, nanang. Ay, kasta, agbusog ka. Ako namot asaan kayo unay ang makapangpangan iji pagtrab-trabahwam. Ay, saan nga ron, nanang? Kaya't trabaho kami at trabaho. Rabi lang ti panaginan nami. Ay, una yan. Kasi kamot, anak ko. Amangan mo't no agsakit kan. Saan? Apay aya madanagan ka. Mga sawa ako, iso nga gagagitak, nanang. Ha, mga sawa kan. Asino ay ti asawaam? San Noel! Woo! Ha? Ada ka! Sino day nanang? Ay, ni kasinsin mo a Gerald. Idi pa'y kalman ang nagsubli-subli dito yung balay. Woo! Tulungam ka no ang makastrak iti trabaho. Kastaya. Insan! Adak ditoy! Umunag ka! Kumusta ka nga, Insan? Agap-gapok iti trabaho, kinsan. Lagin inanaak. Ay, imbagkan ka, Insan. At dan trabaho. Ay, isarak nakman mat. Kayat mo? Aduti ka sa pulan da trabahador ijay. Construction worker, driver, office worker. Anya ti kayat mo? Eh, di kumakaslakan ka. Driver ti dump truck. Kabaalam. Wan! Kabalak mat yung construction. Into nagsubliak. Sumurot ka. Tiyam-am mo ka ijay boss mi. Agyaman ak, Insan. Uy, agtugaw ka man. Apay nakatakder ka. Agawid ako na. Ada pa ibagak. Anya day ta. Agtugaw ka. Insan, tulungan ka makastrak iti trabaho. Ngam tulungan nakmat kini Divina Ni Divina? Crush mo. Kat no batch ko. Iso nga rod at tulungan nak. Inlabak kan kwa na. Kanayon nga iso ti mapampanunot ko. Day talaga yam. Anya nga iti kayat mong ibagakan kwa na no makitak. Di bagam alab na lab ko. Kat nakasaganak amang ikalay sa kankwana. Anya pay? Awanan, day tapay laan. Sige. Tailakad ka kan kwa na, Insan. Nanang, kumusta ni Noel? Saan ka din agin inom? Saan mo tan? Idinagawid dito'y balay, may salaan nga aldaw, nagsublimanan. Saan pa yan nga agsigsigarilyo? Nasaya tano kasta. Nagbalbaliwan di adem. Kat no, intugot na pa iniinsan nyo a Gerald, ta isarak na kano iti trabaho. Kasta agtrabaho. Tapno maksayan dagiti istambay, asakit iti ulo, dito'y barangay tayo. Anya nga iti kunan ibuskan ka. Ay na, naawatak, Insan. Katagyaman ka, ha? Kita man, adan trabaho. Insan. Papananta. Intagin ma. Painuman ka man, kas panagyaman ko kan ka. Ay, di ako nagininom. Sa anak batan nga agsigsigarilyo. Di ka man. Kaano pa yan nagbalbaliw ka?
Nabayagan manipod na tayo di tatang. Kan gapo kini Divina. Isungay lakad na kon. Wen, kung akmutan kan ka. No gawid tamapan ko ala ang dagiti gamit ko. Ibagakan ko na dagiti kayat mga ibagakan ko na. Alamat ng ti cellphone number na. Tawagak. No problem, insan. Oh, insan. Anyay. Rumyantan ti agtrabaho itangal daw. Agure ka insan. At dalaang damagakan ka. Anya day ta. Naibagamot lang kay ni Divina. Tiriknakan ko na. Ayun gaya man niya. Ay, Di mo naibaga? siyempre. Naibagakan ko na, dagiti imbailin mo nga ibagak. Kat, anya nga iti ko na. Imisam mat. Imisam lang. Awan ti imbaga na. Panunutan na pa ka no? Kat, ti cellphone number na nga Ayun. Jack maten na ala. Ay, nalipatak. Intun sumarunong agawid alak to. Sige insan Basta tinapatag. Naibagam dagiti kahit kung nga ibagakan ko na. Wen, insan. Naibagak amin. Nasayat mat, tanagawid ka, Noel. Wana, tamailiw ka nun ni nanang kanyak. Ingkan kumatang iti arak taginom ta. Saan ako nga gininom, manong? Inje kantina da divina ti paggatangam. Addan kantina da? Wen, isuti aglakla ko. Wana, manong. Mapanak gumatang. Nene, jay gatang mo ngay nalipatam. Ay, wana niya. Excited ang kami na makakita kini Divina, manong. Divina? Ay! Makapakigtot ka mat, Noel. Gumatang ka ka di? Uwan, Divina. Gumatang man iti arak. Arak? Inuman ni manong ko. Saan ako nga gininom? Nagbalbaliw akon. Gapukan ka. Anya ti kunam? Ay, awan. Di ka man. Adalang ako nga imbagam. Kunak, I love you. Oh, apay nagdumog ka. Mabainak namin kan ka. Apay nga italang ang naibagam kanyak dayta, Noel. Mabainak namin idi. Kitaan nak, Noel. Saan ati lakit kitaan? Divina. Adan boyfriend ko. Sorry. No kasta? Naladaw akon? Idi pa ilang agayatak kan ka, Divina. Diyak namin amo, no kasano ti agaram. Kaayan-ayat ko ni Gerald. Ni Gerald? Jay kasinsin ko? Wen? Kanayon nga umay dito'y balay, tapno arman na. Aniya? Kagurgurak day dya, Gerald, manong! Mapatay ko day dya, ure kasinsin ko! Ay, sumardang ka man. Anya ka di day tangay bagbagam. Inagaw na di Divina kanyak. Inagaw na. Kat tidamag dito'y lugar tayo, kat agayan ayat daan. Nasakit tinakam ka! Nay, Puston, di kagwala. Kita man, nagdaran ta imam. Ay, awanan ni Noel. Pimanawan dito'y lugar tayo. Gapo iti sakit tinakam na ka ni Gerald. Isuti ko na kan kuana, nanang. Isuti umadayo, tapno makaliklik iti gulo. Panunutan nyo laangan, no aglaban da kan ni Gerald. Pagrugyan day ta iti gulo. Oh, Ay, pampanunutat laang. No umadayo ni Noel. Kabaulan na nga ti agbyag nga isiso. mapan ija Isabela. Iti ayan ti may sa kabagyan tayo. Sapay, agkasarkan umot gaya man da Gerald kan Divina. Hey, adda masaktan Ang bayan yung nga umadayo. Tapno mailiw-liwag na, ti sakit tinakam na. Nabanugak ang nagtrabaho, bakit?
Awan man laka di ti makanan ay saganam. Si kan ti agluto no mabisin ka. Unay matan ti panang tratong kanyak, Jenny. Kung namot lang asino kamot ngamin nga gibabaon. Saan ka nga ibabaon? Di nak ibabaon. Tabasit lang ti mayaw awat mo asweldom. Kasano abasit ako nam? Kat mapapaadal tamot ti duwa nga anak ta. Makontento ka iti kasta? Yururno nga pa ngamin ti panagbakasyon tayo asa nga pamilya iti La Union. Jakat ti mapanijay. Nabayagan na jak nakitkita dagiti kakabagyak ijay. Kayat ko makita ni nanang ko. Awan bibiyang ko. Mapan ka no kayat mo. Hello, Manong. Hello, Noel. Ipadpadamag ni Nanang, no kaano kayo kanong agbakasyon. May iliw ni Nanang kan ka. Kan kayat na am mo, jay misis mo. Kan kayat na makita, dagiti apo ko na. Sige, Manong. Bayan nyo. Agbakasyon kami to asa nga pamilya. Saan kamat ngaminin na nagawawid, manipod pimanaw ka dito lugar tayo. Ado nga min teraramidak dito, Manong. Saan mi pa yan nadamag, anang asawa kagaya man. Saan kami ang nagkasar kini Jenny? Di namot kaya't nagkasar kami. At nanduang anak mi, Manong. Ahon gayam, kumusta ni Divina? Gayam. Day tapay ti may sa arason, nuapay ngay mawagag. Tapay. Manun alawas, ang nakakonfine ni hospital ni Gerald. Kanser sa kanot, ti sakit na. Anya? Iso ano, ang dapay sakit tinakamukan kwa na. Pangasim, pakawana mo. Manong. Jack kayatan. Nauma ako ni ti kastoy abiyag. Ay, nauma ako na talaga. Ne, ano ti mapaspasamakan ka, Jenny? At kaiwaramot dagiti gamit. Nauma akon kan ka. Kunam idi nga ipay mo kanyak tinanam ay abiyag. Ngam agin gayta. Manun atawon tinapalabas. Awan pay nam ay anarik nak iti danam. Di ka di makontento. Dandanin aggraduar dagiti anak ta. Pumanaw akon. Ha? Panawan na kami? Kastalaan kalakanakan ka ti amin? Jack kayat ti bumakatakastoy. Makamo kayo iti biyagyo. Jenny. Nanang, Apay aya. Madama ak nga agwalwales. imawag ni Noel kanyak. Ha? Ay kumusta nga jay Adem? Agawid kanon dito eh. Agawidan? Wen, kat dito kanon nga agyan. Ay na, ay maragsakan ak iti daytanak ko. Padaanak ti sa sangpot na. Kaano-kano aya. Kwa. Nanang, nasaysayat lang ngayon, no awaga ka. Mabit lang Ay sige, anak ko. Aday ta. Hello, Manong. Noel, kasarita na ka ni Nanang. Hello, Noel, anak ko. Kaano ka ngay agawid? Ay, kunak no saan pa'y ngayon baga ni Manong kan ka. Tasurprisahan ka kumananang. Ay, kat naamwak mo tan, anak ko. Agawid ak dita. Tamang asawa ak dita. Anya, mga asawa ka dito. Asino nga iti asawaam? Ni Divina. Ha? Balon ni Divina. Ngam, isupay lagayam ti kayat mo aging gaita. Divina, pasensya ka Kaduak ni nanang ko nga umay mangpasyarkan ka. Ay, si kagayam ti asawaan to'y paboritok nga anak ko, Divina. Wen, Nana. Kasanungay anak kinawatan kayo adwa. Burbur tsa kanyak dayta Nakitak manin iji Facebook, ket nagchat kami. Ididinamag ko numabalin kami nga agasawa, nagwan matadagos. Ha? Inistoryam mo't amin Ket, pudno mat. Ay, kat kasanungay dagiti anak mo, Divina. Maawat na kadimat laang ni Noel, kaspas at ti pamilyayo. Awan problema, Nana. Manakaawat dagiti anak ko. Kaya't da ni Noel nga agbaling nga amada. Oh, nangag mo nanang. Ay,
Dito'y mutlagayam ti pakaikamangam anak ko. Adamot ang trabaho dagiti anak ko nanang. Makaumay dalat tagpasyar dito, no kayat da. Nagsubliak dito'y lugar mi, nga ayan ti pudno nga ay ayatek, Mr. Lonely. Dayta ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Noel. Noel pagayam ko, napintas apakapidutan iti adal daytoy pakasaritaam ken ayat. Tasikan tinangliklik iti gulo, amabalin a mapasamak. Sika tinagsakripisyo nga imadayo. Ngem iti kamaudyanan na, sikamot lang tinagbaligi, tanatagikwam ti babae apudno nga ay ayatem. Kaya't dayawan kamat iti panagbalin mo anasayat nga ama, kadag iti anak yo, iti imuna anakadennam. Tanakalpas da iti panagadal da. Ala, ituloy mo ti agaramid iti nasayaat. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Noel, iti probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay, naimbag nga oras kada kayo amin. Naimbag nga oras yo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan miyag itak at naggapo. Ken ni pagayam Juanito, iti probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Awagan nak itinagan a Juanito, nabayag nga gayem kami kini Chari a kalugarak. Schoolmate kami, manipod elementarya, aginggat high school. Ngem kabayatan ti panaggayem mi, mariknak, ngayon inot anat nagtiriknak ken kuana. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Juanito. Dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Kanya ti punam, in love ka ni Chari? When nga rod, Pards, Kat no agbabarkada tayo. na-develop ak nga rod kan kuha na. Kasanumat ngamin, nag-close kayo mat iti tunggal maysa. Iso nga rod dahi ta tinagrugyan na. Welcome nga min iji balay mi. Pasaray ijay pa yun amaturog no maminsan. Pards, amirism analaing, dahi tarik nam kankwana. Ha? Amangan mat, no naing kabsatan laang dahi ta. Saan, Pards? In love ka talaga kan kuhanan. Dakkel aparikot dahi ta. Oh, anyang ngay kararamidan nyo ditoy. Intayon kadoan da kami nga adlangoy. Juanito, umay kan Sige, umaya kon. Wan, umay kan. Wen, umaya kon. Umay kan. Di nakbuyudan Nagpayag kamat ngamin amag na. Darasam tanoy nagmayat yaglangoy. Oh, addi ti cellphone ko. Picturean nakman ket di. Tapno adda i-post ko iti Facebook ko. Wen Oh, okay ka din dahi ti pa nag-post ko? Wen, mayat detan. Mayat ka mayat. Tagayam saan mo't? Napintas ka lata. Uraan niya nga ang gulo, Chari. Ibagbagam laang data tabarkada ka. Saan man? Talaga napintas ka. Isungarot na... nainlavakan ka. Anyati ko na? Ha? Awan? Adaya yung bagak. Adda. Ulitem. Napintas ka, kunak. Saan? Adda pa'y sabali nga imbagam. Diyan na udi. Kaya't mo adenggan? Wan, jak namin nangagunay. Kunak, nainlavakan ka. Anya? Day tatipod no, Chari. Agayatakan ka. Katsapay ko tadi nakagura iti dayto yung impudnokan ka. Nakita yo ka din ni Chari? Kat no aglanglangoy kayo itay, iti-igit ti baybay. Win nga rod. Ket inayaban ni Juanito itay. Nakita pa nagpicture da. Uy, Juanito. Apay anak kaulimak ka dita.
At tagari ka Si kagayam ti kadwa ni Chari itay. Kwa. Saan pa'y analpas ti piknik tayo? Ado pa'y ti makan ije cottage. Sa dino nga ta tinapanan na. Ang mga nuad dalang iti igid. Sige, mapan ko man nga ro birokan. Ay, una. Ay, Pards. Ang tamtaglangoy. Ay, Pards. Anyamot nga iti maibagam ka ni Chari. Ha? Kalahat mo na nagpukaw. May nakalaang ingguyod itay nga aglangoy. Kwa. Dakla ko man imbagbaga kan kwa na. Tiyan niya. Tipod na riknak. Impud nung tiriknam. Nailawan ko nga rod. Kunak ano okay kan kwa na. Anya? Ay, nagturd kan anang ibaga? Dakas ka di dayjay nga naramit ko. Ay, kat awanan ni Chari. Idi nga rod nagpudno ak. Imadayo matan. Ay ayabak. Agam, di na kaya tito malyaw. Anya nga tati kahit asawon dayjay aya. Juanito, apay asaan matan nga umay dito'y balay ni Chari. Edi, kanayon nga umay dito'y nga agpasyar. Busy manang. Busy ti trabaho na. Uray mo't edi sobra ang busy. Umay latamot maki-internet, kan maki-computer. Ita, pulos adi agpakpakita. Jack manam mo. Kaano edi ko naman napan kayo nagpiknik iji bye-bye? Idi na palabas ang bulan manang. Sipod idin. Saanan nga imimay? Umay tulat ta ah. Ang mga noy sudaytan. Ala, ingka ilukat adakos. Ne, sika mo Jen. Juanito. Imbaon nak ni Chari dito balayo. Umay ko kano alaan dagiti nabati agamit na. Kasta ka di. Di na ka di kayat nga umay dito balay. Ado kano ti as-asikaswen na. Ang nakatugaw lang mati ije balay da. Oh, umunod ka pa aga. Ay, agyaman nak Fred. Ah? Kunak narod nga umay ni Chari, ngam di namot kayat. Ah? Damagak man kan ka. Adda ka di nagapaan nyo? Saan matan ni Chari di may abisitam? Ni Jen dayjay manang. Barkada mi matlaeng. Imbaon ka no ni Chari. Nga umay naalaan dagiti gamit na anabati na dito'y balay. Ni, apa yun? Kasapulan na siguro. Ado dagiti gamit ni Chari ditoy. Ikay man nga alaan man na. Taitad mo ko ni Jen. Sige, inakalaan. Pagurayam ni Jen. Dagiti gamit ni Chari anabati dito'y balay. Ay, ado gayam. Adabadbado, kandad dumapay. Umumyan dito ni Chari? Uwan Jen. Agkakaidada ka ni manang ko. Napintas kami tilin na nganda. Ay, kasta? Jen, awan ka dito na ibagbagakan ka ni Chari? Awan mat. Basta imbaon naklaang. Gumurguran samat kanya kon. Apay ko maagumurakan ka. Anya ngamin ti basol mo. Uy, addan samat di mi ammo, maipapan kada kayo adwa ah. Ay ko, awan. Awan, Jen. No adda nagginuraan nyo, mabalin tayo mo't apagsasaritaan dayta. Saan ka di? Kat uwan mat. Aging ga iti awan ti ibagayo kada kami. Saan tayo ang masolbar dayta aparikot? Pards. Apay, Pards. Aday pakitakan ka. Anya na ita. Talaga kagurguran akmat ni Chari. Tapay anak ko nam data. Kita ma. In-block nakmat iti social media account na. Oh, Aywan. Saan mo na ma-search? kinaguran ang tinaramid ko. Hey, si kantumat ngamin. Saan ka naging inayad? Da ito'y tumot ngamin ariknak. Nuapay nga italangan nagayatak. Kat isupay. Agbabarkada tayo ngamin, Pards.
Nagpakabasulak ka din no nagayatak kan ko na. Saan mo't kiti abasol dayta? Impudnok lang mati ayat ko ha. Isumot nga minti marikrik nak. Amok dayta, pards. Ita, kagurguran akon. In black nak lang aro din. Diyak pa yan maawagan ti cellphone na. Sige. Bayam, tanuag kita kami. Kasaritak to. Sigurado ka? Una, masapul nga agsubli. Tisigod alinangan yu adwa. Pards, agyaman na ka. Numaaramid mo day ta. Aggagayam tayo. Isong agtitinulong tayo. Un gayam. Inak gumatang iti chocolate. Ken sabong. Itad mo to kan kwa na, ah? Ha? Paraan niya. Peace offering ko kan kwa na. Ha? O sige, itulod ko to ijay balayda dahil tapis offering mo. Sige, Pards. Ket agyaman ak unay. Juanito, Manang, kunak no nakaturog kan. agin internet ak pala. Diyak pa lang amin makaturok. Nasabat ko ni Chari itay, ijay mall. Ha? Adamat katwa na alalaki. Boyfriend na siguro, ta naka-holding hands damat. Adan boyfriend na. Madlaw nga ada relasyon da. Ngam imasidag kanyak ni Chari. Kat nakigtutak itimpod no na. Ada impod no nakan ka manang. Imbagam ka no, nga in love ka kan kwa na. Pudno ka di nga imbagam day takan kwa na. Diyak nalapdan tirik nak manang. Iso day ta, tinangguraan na kan ka. Di mura gayam kanyak. Saan naman nga indiritso, nga maawatak akasta. Basol ka di nga agayatak iti may sa abarkadak manang. Agkita kayo laangan, kat agsarita kayo kano. Kasta ka di? Sa dino kano ti pagkitaan mi? Ay kat kasaritam to Day tati may sa pampanunatak. Iswadyak makaturturog manang. Di mo mabalin nga ayatan ni Chari, taadaanan iti boyfriend. Kan may sa, agbarkada kayo. Ti aramidam, makisinara ka kan kwa na, kat agsarita kayo. Buwan manang. Ure mabainak. Makisaritak latakan kwa na. Anya ka matan, Pards. Insublim mo't day tasabo nga impaitad ko kini Chari. Nagsakit tirik na. Tani, nalaylay dan. Kahit manong aldawas anta nagkita. Isublik tasan akayat ni Charing awatin. Ha? Unay matan. Naperdin ti pa naggayem mi. Gapulang iti naibagak. Awan man kidit na ibaga na, sakit tinakam na kan ka. Sana na masapol nga ibaga na pa'y kanyak, Pards. Talaga amariknak sakit tinakam na. Di nalaan kayat nga awatan dagiti ipapaitin mo. Uray namin ano nga imbagak, apis offering mo. Masapol ka sa ritak. Ay, gayam. Nadakamat ko day takan kwa na. Numabalin ka no, agkita kayo inton Sabado, itisigod a pagkikitaan tayong agbabarkada. Mabalin matkit di. Kaya't mo ka di, ta sumurutak. Ah, Da kami abarkadam. Ni Jen. sige man. Tapno naturturod ti pakinakam ko asumangukan ko na. Panagkunam, umaingatan ni Juanito ita. Umay dayjay. Apay ko maasaan. Naskan nga agsarita kami. Tapno amo na ti epekto ti inaramid na. Isudan da kita. Dito'y kayo lang Sanda kami apanawan. Wan. Imo na kayo gaman nakasangpat. Jen. Ide kayo pa'y lang may saalamisaan. Agsarita kami lang. Sige. Sige, Juanito. Agtugaw ka. Pasensya kan, Chari. Tanalaga Diyak ko man kaya't ti sumangukan ka. Anya klase ka abarkada. Mananggundaway ka. Awan matikas ta panggap ko, Chari. Dinadaol mo ti friendship ka. Amo mo nito, namimpinsan anapukaw ti panagtalagkukan ka. Kas talaunay ti panagtalagkukan ka. Imbilang ka kas gayem ko. Kabsat pa yan no ar-arigan.
Ngam kala at ngayon pudnom ti panagayat mo kanya. Pakawanan na ko, Machari. Sorry, no nasaktan direk nan. Saanan ang maisublipay ti panagtalag ko ken ka, Juanito? Pakawanan na ko, ma. Ken Maysa, adan boyfriend ko. Anya ti kayat mo nga ramidag. Tapno mapakawan na, Chari. Sardangan na kon. Anya ti kayat mo asawan. Gaputa kayat kon awaswasan ti panaggayam ta. Uray ka di ti panaggayam ta. Ket mapukawan. Saan ka arumbang apagtal ka na gayam, Juanito? Saan ka amapakawan iti inaramid mo? Dinadaal mo ti friendship ta. Chari, saan ka ba'y apumanaw? Agawid akon dyan. Nalpas kamin ang nagsarita kini Juanito. Ngam agbabarkada tayo. Apay amasapul adumanon iti kastoy. Diyak kayat akadwa ni Juanito. Ngam, kasanon, ti panagbabarkada tayo. O manugotak ang makibarkada kada kayo. No ikating nyo ni Juanito iti grupo. Anya? Agan nagkadyan. Amangan no si kantumat ti sumaruno apang ipudnuan na iti ayat na. Jen, Chari. Naka-order kami iti kanan tayo. Diyak kayat ti sumango kada kayo. Chari! Chari! Bye-bye amon, Juanito. Saan mon alapdan? Bayam apumanaw. Nadadalan ti panagbabarkada tayo. Gapo kanyak, Jen. Di mo ibaga ti kasta. Buo, latat ti panagbabarkada tayo. Bayam asumina ni Chari. Ah, Para kanya, saan abasol ti inaramid mo? Saan abasol ti panangipudnom iti panagayat mo kankwana? Masaya nga anak, iti pan nakadadaal ti panagpagayam mi kinichari, Mr. Lonely. Aging ga ita, pampanunutak ti napasamak, ket makonkonsensyaak. Daytoy man ti kapadasak, to'y pagayam mo, Juanito. Juanito, pagayam ko, awan ti rumbeng apakakonsensyaam. Nuararigen, awan ti rumbeng apangguraan kan kanichari, gaputawan matidakes nga inaramid mo. Akatala, nupay di na kan kayat agayam ni Chari, taadulat tamet dagiti gagayam mo. Kaya't dumteng tulat ta ti babae, ama ikari para kan ka. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Juanito, iti probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panangtarabay, naimbag nga oras kada kayo amin. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkanbiag ita ket naggapo, ken ni pagayam Marisa, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Teenager pay idi napasaran mi atallo nga agkakabsat ti nakaro arigat ti biag. Gapo iti kina irresponsable ti amami. Malaksid nga agsugal, nakaro pay ti panaginom na iti arak, ken nagbabae pay. Negosyante dagiti naganak ko, buy and sell iti nateng ti trabaho da. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Marisa, dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Di naklapdan iti kayat kong aramiden. Mawatam, ha? Wan lakay. Naawata. Di nagbibiyangan. Ngam, kasanon dagiti anak na. Naskan nga agiskwela na. Wanin bibiyang ko kada kayo. Makamu kayo na iti biyagyo. Saan lakay? Di na kami panawan. Makapabwisit kayo, Aaron. Mami? Sinaktan nakakadimanan ni Daddy? Saan, Marisa? Ngam, limtag manan day tapingping mo. Diniswan na ka manan. Naitugtog lang da ito'y idinturon.
Kaasi tayo mat, mami. Adon ti utang mo. Awan pa'y kwarta tayo. Di ka madanagan, anak ko. Kabalak nga isa ka di pa nagbiag tayo. Huwag gayam. Agasam man kit di day tilim tag-arupak. Make up ang basit tapno sana madlaw. Apay, mami. Mapanak ag trabaho. Awan inted ni dati makwarta. Barang adda nateng amabalin ko ang magatang kan maila ko dita trading center. Sumurutak, mami. Kadwaan ka. Apay nakasanglas ka, Linda. Napudot ti panawan. Asino na ita balasang akadwam? Iso day ti ni Marisa. Inauna nga anak ko. Nagsaya atin. Nakita. Ken mamamok iti personal. Kasmut la iti kapintas mo. Ti kapintas ti anak mo. Agyamanak, sir. Anya, sir. Uncle, ti kayat ko ayawag mo kanyak. Nabayag kami nga gayam iti inam. Awan pa'y matinagsangpat anatang. Hintayo pa'y agmerienda. Umay ka, Marisa. Ngam. Umay kan. Nasingpet ni Uncle Murudi. Umay kan. Maala, si Kante agorder iti kanin tayo kada uncle mo, anak ko. When, mami? Ijay ka counter nga agorder. Sige, mami. Dinanog na ka man ang dilakay mo? Problema ti kwarta, Rudy. Allowance dagiti anak ko. Kan kastamat ti kanin di. Ikang ka. Mabalin ka di matabaybayan kayo. Manuti ka sa pula. Ada kwartak ita. Agyaman na iti tulong mo, Rudy. Nasaya at kaunay ataw. Marisa, naitid ko ka din ti allowance mo, anak ko. When, mami? Mapanak a grocery inton madamdama. Anya ti kayat mo agatangak. Inikan na kaday jay arudi iti kwarta. Saan? Kwartak da ito eh. Nakitak nga nyawatan na ka iti kwarta, mami. Asino kumati sa baling asit gak nga saan niya iso? Adda ka di relasyon nyo? Awan. Anya ka di asaludsod da ita. Mami, dakas ti makirelasyon iti sabali. No addan asawam. Saan ka di? Ay na anak ko, awan relasyon mi. Agayim kami laeng. Kaya't naklaeng atulungan. Ammo na tirigat tayo. Ala, awate mo da ito allowance mo. Nakagatang kay ti laptop mo? Wan. Ngam, second hand laeng. Kunak man no awan kwartayo. Inutang ni mami. O sige, arami dun tanti project ta dito laptop ko. Sige man. Imbag man ta ti laptop mo pagkaramidan ta iti project ta. Saan amabalin ayawid mo ti babaim dito'y balay? Tapay asaan? Balay ko mat dayto ya. Sige, aramidam day tataidarum ka. Anya? Saan akon abasta aguli matlatan? Jak itulok nga yawid mo dito'y balay ti babaim. Anya pa'y latar aramidan nyo! Pumanaw kayon iti babaim! Pumanaw kayon! Inyawid ni daddy jay babae na dito balay? Wan, idiawan kayo. Ngam pinapanaw ko ida. Anyamatan ni daddy. Saan na lang aruden nga aramidan dagiti responsibilidad na kasama? Mangyawid pa'y iti babae. Jak itulok nga aramidan na dayta. Uray anyang pa'y ti mapaspasamak. Wan gaya. Kumusta ti laptop mo, anak ko? Us-usar mo't laang. When, mami? Ginatang ni Uncle Murudi dayjay. Kunak no inutang mo. Imbagakan ko na. Kat gimatang matadagos. Nasingpot mo't gayam at talaga ni Uncle Rudy. Awan bisyo na.
Napaggraduan na matan dagiti anak na. Balo ka din, Mami? Saan? Si bibiyag pa iti asawa na. Kasanan numaamuan ti asawa na at tultulungan na tayo. Amangan numang parnoy iti gulo, Mami. Saan mat siguro anak ko? Ayun gayam, inton bigat, saan kayon nga ag-commute kadagiti kakabsat mo? Apay, Mami. Nakagatang iti baro alugan ni Uncle Yu Arudi. Isun ti mangitulod kada kayo ija eskwelaan. Oo, Marisa. Apay asan ka ngagtagtagari? Mababainak namin kan ka, Uncle Rudy. Apay at tultulungan na kami. May bagakmatan ka, agayem ko ni Mami. Kasanon numaamuan ti asawam. Nga adda tultulungam asabali a tao. Good provider ak iti pamilya, Marisa. Diyak iti baybayan. Isu siguro ti rason no apay nga agtutuloy latta ti panagsangkot ti swerte kanya. Kasi ita, nakagatangak iti brand new alugan ko. Wen nga rod, nagpintas to'y lugan nyo, Uncle. Ne, asidagtan iti universidad apagis-iskwilaag. Anyo oras sa malpas ti klase? Ano at oras ko? Umay kan tuman ng sukunan. Kastamad, nagiti kakabsat mo. Uy, bungga ka, girl. Ada nice car. Anang itulod kan ka itay? Nakita. Lugan ni uncle ko dayjay. Ada uncle mo a rich man? Adamot Ilugan naktuman mat ijay. Wento Iti kasta. Kasla akmat baknang akas kan ka. Mami, anya tinapasama. Ni Daddy Yu, tiniliw ti pulis kat imbalod. Taapay. Natiliwan dang aglakla ko iti illegal a droga. Anya? Amangan na saanan ang makarwar ni Daddy Yu iti pagbaludan. Mapantayo bisitaan ni Daddy Yu iti pagbaludan, anak ko. Apay nga itadaklaan nga umay bisitaan, ha? Saan ka ko mga agungot akas na? Daddy, binisita da ka. Iso asaan arumbang nga agungat ka akasta? Hoy, Linda. Denggam ti ibagakan ka. Anya dayta? Irwardak dito pagbaludan. Mangbiro ka itinalaing nga abogado amang ilaban iti kasok. Diyak kayat ti maibalod. Ammom ka din umano ti bayad ti bagbagam nga abogado. Kasanon ti panagadal dagiti anak na. Nuuna ti bagbagam a panangilaban iti kasong. Kayat mo asawan, baybay anak laang dito pagbaludan. Ammom at adakas ti aglako iti illegal a droga. Ngam apay nginaramid mo. Mano ti pagad-adalak nga anak ta. Oh, sandak ang mabalin abaybay ang ditoy. Siyak pailaan ti ama. Iso anasken atulungan dak ang makarwar ditoy. Nabuyak ijay TV, tinapasama ka ni Daddy, Marisa. Nabuyam? Aduda gayam ana-aresto. Ngam iso tinaalaan da iti kaaduan at droga. Kasano daytan? Kayat na ang makarwar iti pagbaludan. Ngam, kasapulan ti dakkel agatad. Aywan kasapulan ti abogado ang mangilaban iti kaso na. Diyak amon no pangalaan mi iti dakkel agatad. Dakkel a problema dayta a pinarnoy ni Dadin. Wen nga ron. Idi pa'y laeng. Puro problema ti ipapaayin na kada kami. Puro sakit tinakam. Iso nasaysaya at siguron no maibalod. Tapno saanan ang makaramid iti kalukwan. Kan saanan ang masaktan ni Mami. Idi pa'y amad itirik na, Rudy. Ngam ita, ad-adan akimaro. Nakapsutak. Umayak kita madlaang di tabalayo. Ngam,
Ada ka di tabalayo. Ala, basta di ka baybayan. Urayan nak, umaya kon. Bye. Marisa, anak. Umay ni Uncle Yo Arudi dito'y balay. Kasta ka ni, Mami. Nagsakit ka. Kasano kami kadagiti kakabsat ko. Di ka madanagan, anak ko. Umimbag ang matlaang. Ipanak ka no ni Uncle mo Rudy sa ospital. Kasapulan ang maopiraan ni Mami yo. Di ka madanagan. Sigurado dagiti doktor. Asumaya at ti kasasaad na no maopiraan. Ang awan kwarta pagbayad mi, Uncle. Ay na, kunakmat kada kayo, adi kay baybayan. Ado launa yung tinaitulong yung kada kami. Yo panunutan day ta. Ta sino kumati agtitinulong no sana da tayo. Agyaman ako na ikan ka, Uncle Rudy. Di ka agdanag. Nakasagana ak at tumulong kada kayo. Kumusta ni Mami? Nayawid min. Agpapaimbagan. Manumot nga daw nga absent ka. Win nga ron. Asino nga iti kadwa ita ni Mami medyo balayo? Ni Uncle Rudy. Uncle mo ka di talaga? Saan? Aw-awagak lang iti Uncle. Nakaanos kada kami. Agigyan ka di iti balayo? Italaang. Taawan kadwa ni Mami no agiskwela kami. Adan samot relasyon da ka ni Mami? Diyak mo. Diyak dinamdamagan Mabainak mo't amang damag. Kasanumot ngamin, naibalod ni datim. Wan nga rod. Saan mi pa yan anabisbisita? Apay ngay. Isuntumot lang nga ungat na mapan mi bisitaan. Kaya't na ti rumar iti pagbaludan. Ngam awan ti usaran mi akwarta para kankwana. Si kanton ati manggastos, inton makalpas ka iti panagadal mo. Congratulations, Marisa. Agyaman na kangkal. Gapu iti adu at tulong mo kada kami. Iso anak kagradwara. Kablaawan ka, anak ko. Thank you, Mami. Ngam, apay akas lang nakalidliday ka. Ay, jakman na mo ko ni Mami yo. Imbes ko maamaragsa kanta nakagraduar kan. Tiyak malapdandag sagit, anak ko. Mami, itatanakalpasa kon. Siyak mo't timang tulong kan ka. Kan kadagiti kakabsat ko. Nasaya day ta, Marisa. Intayon. Agawid tayon taagurura yung dagiti bisita iti balay. Celebraran tayo ti graduation mo, Marisa. Nagadugayam ti kapagyan nyo, Marisa. Imay dan sa amin di ti graduation party. Wen nga rod. Ngam idi agregrigat kami. Awanda. Marisa, mabalin ka din nga agsarita ta? Wen Uncle. Mabilang friend. O sige, urayan ka. Marisa, kalpasan da ito'y apanagsarita ta. Kaya't ko akasarita ni Mamim. Amok analiday ita. Taapay, Uncle. Agpakada akon kada kayo. Anya? Ag-migrate kami ni JUS. Kaduak ti pamilyak. Uncle. Kaya't di mo baybayan ni Mamim kanda iti kakabsat mo, ha? Panawan da kami matgayaman, Uncle. Ang anyang arwad, adakat nga rod pamilya. Panawon matahan nga ipaay ko tinananay nga oras ko.
Ken panawon ko iti pamilya. Wan, Uncle. Kat ulitak manen. Agyaman ak unay, iti adu at tulong mo, kada kami. Addan masnop at trabahok ita, Mr. Lonely. Siya ti breadwinner iti pamilyami. Diyak meten kayat apagtrabahon pa'y ni Mami. Si Mardeng meten ti komunikasyon da Mami kan Uncle Rudy. Kat ti amak, adda pa'y laeng iti pagbaludan. Daytoy man ti kapadasak. Tuy pagayam mo, Marisa. Marisa, pagayam ko, agyamanak iting kapanangipatulod iti kapadasam. Tay kunada nga ruden, awan ti panubok asaan tayo akabaala na sulbaren. Kasanuman kadagsenday ta panubok, basta kumamang tayo, iti apo anamarswa. Nasayat unay, ti impangrunam ti panagadal mo. Ket gapo iti dayta, saan na nakasapulan nga agsanggir kayo iti sabali, takabaalan yung ti tumakder, iti bukod yu asaka. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Marisa, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito yung istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay naimbag nga oras kada kayo amin. Naimbag nga oras yo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket naggapo kani pagayam ay Yani iti Solano, Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely, ilingad nak itinaga na Yani, agkatrabahuan kami kini Melchor, nga isumet ti kaayan ayat ko. Inlimad mi ti relasyon mi kadagiti office mates mi, ngem nadlaw damat laing daytoy. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Yani, dito'y drama tayo. Dear Mr. Lonely. Uy, nagkuyog kayo manan ka ni darling mo ang nagawid, iti kalman. Nag-sweet kayo talaga. Agtal na ka man. Madama ko man laang. Mano atawanan ti relasyon nyo? Talo atawan. Naglaing kayo anang ilamang iti relasyon nyo Italaang anam mo Kaya't mi lang amin apagtali na eden a sekreto ti relasyon ni. Amom, agbagay kayo. Kaslang amin agkaruprupa kayo. Kasta ka di? Agkasar kayon. Nabayag kayo matgaya man? O, di agkasar kayon, taalaan nak a bridesmaid. Siya kung ti mangigam iti payong, sweetheart. Diyak kaya tamabanog ka. Saan ka mo't amapaypayungan? Saan nabalikan niyak tanang isit akon. Diyak kaya tamaipada ka kanyak. Magmag na tang agawid? Sana? Adala ang ti special a lugar, akayat ko apangidaytan kan ka. Sa dino man ang dayta? Makitam to. Ala, ituloy tan timag na, taas idigtan. Dayto iti ibagbagat, akapat-patak der Aristobar. Barkadak ti akin buka iti daytoy. Kasta ka di? Oh, anya ti panagkunam iti dayto a lugar. Napintas. Makaawis ka dagiti customer. Ay abakon ti waiter. Anya ti kayat mong orderan ta. Bilibak dita boyfriend mo. Nadayaw a lalaki. Nasingpet. Kanayod na kapay nga umay itulod dito'y balay. Wan nga rod nanang. Nagsingpot unay. Kat nusungitak, dinakpay pulos apaan. Siyak pa'y ti ay-aywan na. Swerte ka. Man-mano ti kasta a lalaki. Iso na laang ta maum-umaak nana. Anya mauma ka, ay inagluko kan. Kasano? Agkatrabahuan kami lang arudan. Awagan naktupay laang no daak dito'y balay. Makauman, saan ka di? Ay ayatan na ka ngamin. Mayat kit di ti kasta a lalaki. Saan mo ba niya ibagbaga ang maumuma kan? Ay, diyak kayat adeng ganday ta. Sweetheart, sa dino ti kayat mo apangaldawan ta?
Nagsasarita kami kadagiti babae nga office mates tayo. Ada ka no papanan mi apanganan. Kasta? Kaya't nasawan, da kami lang a babae ti mapan. Okay laang. Sapay ko mata saan nga agsakit tinakam mo. Apay kumangay ngagsakit tinakam ko. Italaang mo't daytoy. Italaang asaan ta nga aglang lang amangan. Ngaminton malam. Agkuyog ta nga agawid. Nagloko kan? Apay anagulbot ka ni Melchor? Ay na, kanayon kami nga kuykuyog. Makauma. Sa bagay matkiti, ah. Ngam, saan matamaum-umakan ka? Jakman amo. Uy, lab na ka ngamin iti kastaunay. Ay, agorder takit din tamangantan. Mabisina ko. Ay, wenggayam anya. Apo unay mo tandi panang kita kada dagiti malabsan ta akaruba mi. Ay, ambay amlatay dan. Anya launay nga tati pampanunuton dagiti tao. Awan matdakas iti relasyon ta. Saan ka di? Anya kumangay ti dakas na. Payapayam kit di ida tapno maragsakan Ay, daman. jak kayat. Kundi mo aramidon dayta. Kakaaruba! Ha? Siyak ti boyfriend ni Yani. Agkang nga ka man? Ha? Kasla ka la politiko nga agkam-kampanya. Yani, agreeing ka. Aldawan. Day off ko itananang. Iso amaturugak aginggat kay kayat ko. Adda pa panak. Ibatikan ka, dahito bayad ti in-order ko a parcel. Ita nga 20 pa nang i-deliver da. Sige, ibate yulatan di talamisaan. Si kanti makamo dito'y balay. Wan. Na mga numarabyanak nga gawid. Bumangon ka nga minan ditan Kayat ko pa'y nga ruti maturog, nanang. Bumangon ka, tasong batam dagiti nagado a miskol ni Melchor ken ka dita cellphone mo. Bayan nyo ag-miss call. Anya nga tayo ti kayat na nga ibaga. Agkita kaming tumanan inton bigat. Ay, nagmayat ti ag day off. Saan kang agap apura? Iso siguro dahi ta di deliver iti parcel ni nanang. Hello, Miss Beautiful. Wow, nag-cute man dahi ito yung agi-deliver. Nagtayag pa Parcel. Awan, ni nanang ko ti akin parcel iti dayta. Ay. Miss Beautiful. Agperma ka laing dito eh. Miss Beautiful ka la, Miss Beautiful. Pudnumot ngamin anapintas ka. Oray numadlaw akaririing mo. Aywan, pasensya ka na. Nakapajama ak gayam. Medyo nadagsan da ito yung order ni nanang mo kayat mo ka di? Taitulot kon di tauneg? Ay, sige. Tadyak mo't maawit. Mabit lang Sige. Nagmayat ti pa nag-isisam na. Bagay na ti bigote na. Naidisukon da ito yung parcel ni nanang mo. Thank you. Ismael tinagan ko. Sika ngay, Miss Beautiful. Anya ti madaydayaw anagan mo? Yani tinagan ko. Sige. Bareng addan tumanen umay ko i-deliver. Ket makita kan tumanen. Kaya't mo ka di tagkape? Ha? Ado pa'y ngamin ti i-deliver ko a parcel. Ngem no awisan nak tinapintas abalasang akaskan ka. Asino ang ngay ko matap no agkadkad. Sige, agtugaw ka nga rod. Taitimplaan ka iti kape. Agyaman na, Yani. Day off ko ngamin ita. Nasayat mata nakita ka. Sa dino ka diti pagtrabtrabahwam. Hello, Melchor. Hello, sweetheart. Nakitam ka di dagiti miss call ko. Wan nga rod. Apay nagado ti miss call mo. Ada ka di problema? Mamimiss ka laeng. Itala ang asaan ta nagkita. Mamiss na kon? Ay ayatan ka nga mihin, Yani. Sikat iragsak ko. Sige, agtrabaho kan. Tado mo ti aramidak dito balay. Di na kaya takasarita? Sana kasta, ngam adamat aramidak. Tumulong ak dito'y balay kan ni nanang, no kasto'y a day off ko. Mabalin ka dito umawag iton madamdama. Sweetheart. Sige, umawag kan tulat ta. Ngam no jak masong batan, saan ka kumagumurgura? Ado at talaga ti aramida.
Na-deliver mo't laang di order ko. Nadagsan da ito. Sino nga tinangbag kat? Ni Ismael nanang. Ismael? Iso jay nagan tinag-deliver. Nakiam-am mo kakit kwan Siya? Ay, awan la interes ko. Amang damag itinagan dagita at tao. Pinagkapik pa'y Naglagan man tirik na kankwana. Ay, di kagkasta. Yani. Addan ni Melchor. Mapnag kan itibay sa boyfriend. Ay, saan ka a playgirl Ni nanang mo't. Pinagkapik lang mo't ya tao. Ay, uray man. Dayta ti pangrugyan ti relasyon. Hala, ni nanang. Tila sumsumrag iti panunot na. Uy, yani. Amom ni Melchor mo? Idi kalman nga awan ka. Nakapanimid. Akas lawan ganas nan ngagtrabaho. O, ita, nakaisa mo ang tadakan. Sika talaga. Kasangsangpot ko pa'y laang daytantis istoryaang. Katpud no, mat. Kita-akita kan ka. Kasla saan amaw umaamang ming-ming-ming kan ka. Agtrabaho kakit din. Kaya't nakangasit gan. Ngam, syempre, madama pa'y mo't ngamin ti trabaho. O kat, sa dino ay ti pangaldawan niyo. Ay, jak manam mo. Oh, apay anang sinaay ka. Kasla maborboring ka. Jak mo. Kasla, ada mamimiss ko. Oh, kumita ka ngamin ka ni Melchor Ada ibagbagana. Anya di isinsinyas na? Di mo lang mabasan. Heart nakakano. Kaya't nasawan. Love na ka. Ay, corny. Nagmayat tupay. Ar-aramidin na dayta. Gapo ta ay ayatan na ka. Dito'y tama ng resto bar tigayam mo nga umayman. Saan mo kaya't ditoy? Makaumamot namin ti makan dito Isumot lang iso. Sa dino nga rin ta kaya't mapangananta. Dito'y tanan. Adata lang arudan dito Sweetheart, ada ka di problema? Awan, anya ko pati problema. Kas lang amin sabsabali ka. Kalpasan ti day off mo. Amo kon. Adda monthly period mo niya. O sige, saan kan akulitan? Amok-amudi ka, nukastoy apanawan. Day off mo itangam nagsapa ka nakarieng. Kan, nakadigos ka pa yan. Wan nanang, adamin papanak. Itaman pa'y. Ay, siya kundi mangilukat nanang. Hello, Yani. Ala, sa anak pa yan naka-makeup. Umunog ka pala ang pangururayam kanya. Uraysan kan ngag make up. Tanapintas kalata. Pasensya ka niya niya. Dito'y laeng turo-turo ti kabalak a pangilibrian kan ka. Sa anak ba't ngamin a rich man. Okay laang, si Kamal. Ado ti maka na mabalinta pagpilian. Nadlaw ko nga rod. Oh my God, mag-order tan. Nalpasan ti Datyo kan ni Ismael. Wan nanang. Sa anak-anak tagtagari itay, idi pinastrak mo ni Ismael. Kan oray idi pimanaw kayo. Or-urayak nga agpakada ka. Nanang, sa anak kon a minor de edad, anas kan nga agpakada pa'y kada kayo. Ngam anya day tangar aramida miyanay. Adan boyfriend mo. Ngam makidate ka iti sa balay. Napudnukan ka ni Melchor. Ni Ismael. Kanom lang anam-am mo. Ngam sumursurot kan kwa na makidate. Kaya't kung tiagin na nanang. Ngala, jak makibiyag iti biyag mo, yani. Nasayaat mo't no kasta. Tasaan nyo a kontrol ti panunot kan riknak. Yani, ada na i-deliver asabong para kan ka. Oh, atoy Ha? Nagapon na? Oh, atoy. Ha? Ni Ismael? Nakita ni Melchor. Bayam amakita na. Asino dayta nga Ismael? Yani, urayin na ka. Kaya't kung tiagawid, Melchor. Itulod kan. Saanan? Pangaasim. Isardeng mo ti panagbalin mo anaanos kan nasingpat. Yani,
Diyak amo no dahito ti umno a panawon nga ibagakken ka ti pudno. Anya dayta. Saan mo ka di amad badlaw? Nalami isa kon kan ka. Rumbang ka di pa'y nga iyabkas ko ti riknak. Rumbang nga ibagam, tapno mangag ko. Saan nakapagpanunutan, iti kaslaburbur siya. Saan kan nga ay ayatan? Yani? Anya ti basol ko. Anya ti nagkuranakan ka. Awan, Melchor. Awan basol mo. Kinapudno na, naanos ka kaayan ayat. Napukaw laang tiriknak para kan ka. Iso apakawanan na ko ma. Jack inran tama pasamak da ito eh. Jack kayat ngam napasamakan. Apay dagita ang maleta, yan eh. Pumanaw akong dito'y balay, nanang. Nay, saan ka mo't apapanawon ah? Sumurot akon ka ni Ismael. Anya, sumurot ka iti day alalaki? Am-ammom ka di, tipod no a kinatao na. Pumanaw akong dito'y. Taamok akaguradak iti dayto a desisyon ko. Surutak ti diktar ti pusok ita, nanang. Ay, ala. Sapay ko ma, tagbalin ang naragsak ti panagdenayo ken ni Ismael. Ita, agdenden na kamin kini Ismael. Naragsak kami adwa iti relasyon mi, Mr. Lonely. Nupay na amuak, nga adda anak na iti sabali a babae. Inawat ko latta, taay ayatek unay ni Ismael. Ket ni Melchor, nag-resign matan iti trabaho na. Jakon ammo, no sadino ti ayan na ita. To'y pagayam mo, yani. Yani pagayam ko, tinakderam teriknam. Ket sapay la kumatag na nayon anaragsak ti panagdanayo kini Ismael. Ngem, kiddawam ken kuana, nga agkasar kayo. Tapno agbalin aligal ti panagdanayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Yani, iti Solano, Nueva Vizcaya. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.